Habemos nuevo chest de Conquer con capacidad para 6 cargadores de M4. Bolsillitos everywhere. Un dangler la mar de chulo. ¡Uah! Y así quedaría puesto y ajustado. Aparte lleva insert de 7,62 y 2 portacargadores de M4 para los laterales. Así queda puesto por detrás y por delante. A que me queda de puta madre. Pero a mí me queda mejor.